Okay guys, tutorial muna kita niyan. Ninanggigil mo ko. Tuturo ko po kung paano mag-assemble ganyan yung Rubik's Cube. Ang ginita pong gigibong kay Neo, syempre, masubscribe po muna ka mo sa Kuwain channel para dire-diretso na po kita araw at chanday na ning patalastas. So, subscribe na po muna kamo yung dyan sa baba. Then, ang comment po at channel, pag ikaw ka mong hapot, para masimbagan ko siya, kung may day ka mo maintindihan sa kuya yung gigibohon. Okay, dire-diretso na kita. So, ang inot ng gigibohon, iilingunta mo na ang positioning kanilang mga box na may mga color na iba-iba. Kasi dapat parehas siya. Pag nailing mo na kung anong itsura niya, ang pinakapuan po kaya niya, ang asimbulan tayo sa ibabaw or any layer, first layer or any first layer, digdig or any year. Sa mo niyan po, ang gibuhan tayo nila mo nang nasa irarong. Okay. Hindi kita mapun sa may puti na may orange sa green. Hahanapan po mo niya si kapadis niya na iba man siya digding orange or green digdi na may puti. Yan. O yan si... O yan. Iikot-ikotin talang muna po siya hanggang sa may kagitang makong parareyas. Okay, ano. Puti na siya parehas. Igdi parehas na siya green. Igdi puti naman parehas pero iba digdi. So, iniyo, day pa po ni tamang posisyon. Ining sarong iniyo. Dapat ang iyang digdiyo sa puti na ni tapos digdi sa orange. Orange man dapat digdi. Tayo niyo po kaya o yan o magkaparehas na siya green, white, green, white. Ang dapat na yaon man digdiyo white sa kaparehas man dapat siya orange. Yan. Saan napunta mo niya si itong puti na may orange digdi. O yan po siya. Ayan o. Puti. Tapos orange. Okay. So ang gigipunta po kaya, since na yan si puti na may orange, yan ang puti and orange. Dapat iniyo po, yung sarap na niyo, dapat digdi siya. Digdi. So ang gigipunta po kaya, ilalagta siya digdi sa irarong niya. Yan. Ini yung puti na may orange na dapat yaong digdi. Ini po puti na may orange, dapat yan siya digdi sa posisyon na ini bako digdi. So ang inata pong gigibuong kaya, iikuton tapo siya, iatubang tapo siya sa ito pong dumang may puti, yan, atubang mo sa imo. Sa imo po yan nakaatubang. Then ini yung puti na may orange na ilalag digdi sa pwestong iniyo. Yaman po siya dapat sa irarong kay iniyo. Taig dito siya ilalaag. Ining may puti na niya dapat yaman siya digdi. So dapat yaman po siya sa irarong. Then ang inot at kung gigibuong kaya, ayan o. Dapat ining diwang puti na naka-align, dapat nakaatubang yan sa imo. Ayan. Then, iniyo, ang gigibong naman yan, kakabigon ta siya or dadaroon ta siya pasiring sa wala. Ayan, baliktad. Ayan. Wala. Baba. Tuod. Tapos, taas. Ayan. Ayan. Orange. Puti. So, okay na po na ining tulong iniyo, ining tulong ining puti. Okay na siya kasi, ayan. Puti, parehas green. Puti, parehas orange. So, ang kay punta na lang pang hanapon niya, isarong puti, digdi na may blue. And puti na may pink. O, yan na po nga ni siya. So, ini lang po, okay na ang position niya. Diyan dapat siya nakalaag. Problema na lang si coloring po, dahil naka-align. Ayan. So, yan si puti. Ayan. So, ang gigibunta naman po kaya,
Iaatubang mo yan sa imong puti giraray. Nakaatubang siya sa imo. Then, ang gigibon mo naman po kay niyo, iikutin mo na naman siya. Yan. Pawala. Wala. Baba. Tuo. Tapos, taas. Wala. Baba. Tuo. Taas. Yan. Pag tinaas mo na po siya, nagpundo na siya dyan. Pundo ka naman. Yun na yan ang posisyon niyang tama. Yan o. Puti. Blue. Pink. Green. Orange. So, ini pong layer na niyo. Ini yung nasa yan. Okay na siya. Diba? Ang sunod na pong i-assemble, ini yung digdiyo sa sunod na layer. So, ilingon ta po siya ngunyan ang positioning ulit. So, base sa sakuyang iyan, duwang pink na yan ang digdiyo, ang dapat po daan, pink, o yan si sarong pink, yan, pink, pink, tapos green, green man. So, tama ang position niya dyan. Si kataid niya ang day tama, iniyo. Kasi blue saka orange, dapat digdi man siya nakatungod, digdi. O yan man si orange saka si blue, dapat iniyaon ni digdi. So, ikaw tunta mo na siya. Iilingon ta pa, i-assess ta pa ang position nila. Lalag siya dumaan. Yan. So, orange saka blue, okay. Ini naman, o yan si orange, o yan si orange, then green, green. Tama man ang position niya. Si pakaray lang kang color ang tama. Pero tama siya, na dapat yaon siya dyan. Yan. Ang sunod tayong iilingon, iniyo. Blue, then pink. Ining blue, saka pink, dapat yaon siya digdi sa position na ni. Kasi uyan man si blue saka si pink. Yan o. Blue, pink, tapos si white yan. So ini blue saka pink, dapat yaon siya digdi para maka-align siya digdiyo. So iyan po talaga ang usual na nangyayari pagkatapos kanina sa ilaram na layer. May dua po dyan na mapadis ang posisyon na tama. Then, iguaman talaga dyan yung sala ang posisyon. So, yun po niyang papakara yung tamo ng inot. Dapat ini yung pink sa ka-green. Yan siya sa pink sa ka-green man. Yan. Green, pink. Dapat ini man green, ini man pink sa ka-green. Dapat yaon man siya digdi. Nagkabaligtaran po ining duwang ini. Ini dapat yaon digdi, ini dapat yaon digdi. So, ini po ang i-assemble ng duwang ini. So, ang gigibunta po kaya, yan. Ang white po, ining white, sa ilarom. Sa ilarom mo yan. Digdi. Then, ini yung pong re-rebayon tang duwang ini. Ining, dapat kaya ini yaon digdi, ini man yaon digdi. So, iti-twist na siya. Ang gigibunta po kaya, yan. Dapat nasa ilaram si puti. Then, ang gigibunta, taas. Taas mo na. 3 times. 3 times. Ini po may bilang iniyo. Kasi ini talagang pang-solve po niyo kang problema kanino. Para maribay ni. So, 3 times po kita na ang gigibunta. Taas. Wala. Baba. Tuo. 1. Taas. Wala. Baba. Tuo. 2 na. Taas. Wala. Baba. Tuo. So, nakatulo na po kita. Yun na yung resulta. Tayo pa yan tapos. Ang gigipuno po kayan, ikakabig mo siya, ining may
Si Rubik's Cube nakatabang po sa may kakawig mo siya pasiring sa wala. Yan. Diba? So nakaaraw ka kani. Ikakawig mo siya pasiring di sa wala. Sarong beses lang. Then, ini naman pong sa wala, iyo mo naman ang hihiro na. Ang hiro naman po kaya 3 times ulit. Ayan. Araw po kayo ni. 1. Taas. Too. Wala. Baba. Wala. Yan, saro. Taas. Too. Wala. Baba. Wala. Yan. 2 na. Taas. Too. Baba. Yan. Okay, so pag okay na po ba dito sa araw? So ini po, nakaposisyon namin yan dyan sa tama niyang posisyon. Yan. Ang din na lang po, kaya nakapakaray si posisyon kang mga color niya. Pero tama na po ang sa iyang pakapasunod-sunod. Yan. Ang gigibon na lang po kaya itutungon-tangon yan. Araw kayo niyo ligdi sa may yan o. Pink saka blue. Pink saka blue. Ang dapat po kaya kayo niyo nasa ibabaw ang yellow. Ang ini mga yellow ini dapat yaw niya ligdi sa opposite kang puti. Ayan. Kung puti po ligdi, dapat ligdi sa opposite side niya. Yellow yan. Dapat ini mga yellow ni. So ang gigibonta na lang po kaya para maging yellow ini yung mga yaw na ligdi. Ang gigibonta po kaya final na moves ini yo. So ang gigibonta po kaya dapat ang puti yaon sa part na ini. Tayo niyo po gigibonta ang yellow. Hindi sa may part na ini. So ang opposite kaya ining may yellow, ining dapat na may yellow ini yaon sa may part mo yan. So ang puti yaon sa luwas. Then araw kaya ang position niya. Ang araw kaya na. O sa ibabaw pala ang puti. Bakit man duman. Bakit man digdi. Sa ibabaw. Then, ang gigibunta po, ining mga yelong ini, iraralag din digdi. So, anong gigibunta? Habang nasa taas ang puti, ang gigibunta na po kaya, ang moves kaya, digdi sa sarong side, digdi. So, taas, wala, baba, too. Taas, wala, baba, too. Taas, wala, baba, too. Taas, wala, baba, too. Kung mahiling po nindo, nagkasuroy-suroy na si mga color, pero okay lang po yan. Basta ini si puti digdi, dapat yaw na siya dyan, pero sa may itaas na yan. Then, pag nailing mo na po na may itong pa sa moves mo, ang mapapundo po sa iyo kaya pag nag-yelo na sa irarong na ni. So, nasa tungkod mo po ba yan? O yan, digdi. Pag nag-yelo na yan dyan, pundo ka na dyan. Then, ang gigibuno po kaya hindi naka-arrow ka na yung position mo. Iniyo pong sa irarong na iniyo, iikuton mo siyang saro. Hanggang iba pa rin bakong yelo, ilalag mo siya dyan. Yan. So, naka-arrow po siya kani. Iikuton mo siya. Yan. Tayo ni si yelo. Linag na yung igigibunta naman ng yelo. Yung yelo niya ang digdi, ilalag din digdi. So, same position lang po. Dapat tayo mag-ikot-ikot niyo. Dapat yung nagsigabos na puti niya. Iyon lang yun ang permanenting location niya. Diyan sa itaas. So, pag nahirot ka na po ito digdi, yan, nahirot ka na niligdi yo. Balik ito sa dati kang pwesto. Then, same lang. Iikutin tapos siyang taas, wala, baba, too. Hanggang sa mag-yelo na naman po digdi. Okay? So, gibuhunta po. Ayan. Taas, wala,
baba, too. Pag iniling mo po yan, dahil pa siya yellow. So, ikot pa kita. Taas, wala, baba, too. Pag iniling ta po yan, yellow na. So, stop na kita dyan. Ma-stop mo na kita. Then, iikutan ta na naman siyang saro. Yan. Gets po? Ta ini yellow na ini. So, bago araw yan ka ini. Ang gigibon ta lang po, iikot na lang siyang saro. Then, balik sa dating position. Nasa taas ang ining part na ni. Natsyambanta lang po ni na nabilog tatulo siya ng puti, pero day pa po, mararaot pa yan. Taday pa digdiyo haman. Ayan. So, ang gigibon ta naman po, same process lang. Taas, wala, baba, too. Dahil pa siya yellow. Ikot pa. Taas, wala, baba, too. Check. Dahil pa yellow. Ikot ulit. Taas, wala, baba, too. Check. Dahil pa siya yellow. Ikot ulit. Taas, wala, baba, too. Check. Yellow na ba siya? Yellow na. So, pag nag-yellow na po ni Didi, iikuton ta na naman siyang saro. Yan. Last piece na niyo. Ini na ang ulit. Pag naging yellow ta na ni, sana okay na siya. Yan. Then, back sa position. Same move. Taas, wala, baba, too. Yellow na, dahil pa. So, ikot ulit. Taas, wala, baba, too. Check. Yellow na ba siya? Yellow na. Yan. Gabos na siya yellow. So, ilingon ta po man yan kung napakaray ka na ba siya. Si gabos na puti, nagbalik na po siya sa same position niya. Gabos puti, giraray. Then, ikuton ta na lang po siya kung okay na siya. Yan. Gabos na orange. Gabos na green. Gabos na pula. Puti. Yellow. So, tapos na po kita kang pagpakaray kanina Rubik's Cube na 2x2. Sana po may nanonood ka mo naman sa kuya TikTok daw. Hindi ko lang. Kung may hapot po kamo, comment na lang po sa baba. Sana po may nanonood man kamo. Salamat.